Engana yokongusana nagose ogotaiwana gatiomo gavana be county ya Kisii Paul Simbarati no mochumbo South Mugrango Silvana Sosoro nigegenderete koreta omungso nabaigo ebirengererio ase gati yabamenyi be county ya Kisii okwana litgolia lero ni gabamenyi korwa sensemo ya Bosoti Sengera ime yabo machoge borabu babere bakugikiria ebikore bya bikorerekana asa matukabwango igagati ya Arati na Osoro asekeria baganirie omochumbo South Mugrango kwene kyabuna ngorwara maskani gochiaso mugavana na nene kumugania kurigereria magendero ase bunge ya South Mugrango gwekerania magendero asa abamenyi bensemeyo na gotigana omugavana be county ya Kisii ironera ikirania magendero ase ensemo yaye muri keito Josephat Amisi na twariganire tiorbotiuru ababwatani kurwa ase chire ya magena abakomosira omugavana be county ya Kisii Paul Simbarati nigo besokire na kugikeria okobero kwa maskani kwaye omochumbe we constituency ya South Mugrango Silvana Sosoro wochia ase omugavana kubatakane chiburaburu chenyara ko bachikorakana sobwango iga kurwa nsamo ya magena yere bumachoga burabu ewodi ya bumba burabu yana nyore nafasi ngiye yo kwana na ndo ngo kwanire guru yobogambe wa Kisii County aso mugambye itokuru ku Simbarati aruani wese ali South Mugrango no mo shimiwa o South Mugrango okuru ku Silvana Sosoro inche muno mugambi oyo mo abasaba ngambe oli banseme yabo machago burabu iyo erege ntokyo kumisana no muntu twachorete muno mugambi itokuru kwe gavana ya Kisii County mheshimiwa Simbarati garuani wese nomba koye uyore Silvana Sosoro asenjire tabonete umuntu umwesimi witokoro kusimbarati kere twamwete kerogo twisanegete na nomugambi ugotogotora bona Silvana Sosoro ringaniri akorero mugambi ito niri obosoku ntorigo chigo gianja magena yita gwoti nande nyogo chikogenderera iga gochimya kiri mutu osoro kerogo nkiyara egu onyatago chiko mugambi Simbarati kurengana n'ababwatani abo nigo batabire ekirenga kyo mugavana Simbarati no kwendeke onyale ko baga kubwatani gusiengima yerengete kwendeke abune bisa kubyonsi byo mugusibye nyale ko babikomenya no murembe kambu machoge burabunda dio bonyo asaba ngina toko ni chombi omweshimiwa Silvanus Osoro sika Simba Arati muama skani ya mapama mbuya habana erebuya serebebe Osoro mtiyotanga takulwa Simba nakibona mutanga Simba yo one miaka ye 5 teraera mbona ari giti akoregasi sengakie enyenge omweshimiwa yokurukunga Silvana Sosoro toko mutebye ntekamo asike omugambi yokurukunga gavana Simbarati ina erenchira na induto kanyari ko musika andonsi na chako kanyi kyara kanyi 2032 na wochimotu etokeno na induto wasa masikani wako mwe kiaroche boigo nigo banyare ko bakomunyoria omochumbe Silvana Sosoro bunombo gavana Simbarati niganyare ko bagagochorwa amanegesa ku kyonski abagusi wotenere county ya Kisii igona bweneta maskani na boigo ko wali bagalia bene erinda nyare ko bagagikirania chira cha magendero anyare ko bagakoliera anene abantu be county ya Kisii omwezimi wa Silvana Sosoro igakorege nteke bimona somuzi azogo chikokuna Simbarati oyore president iri yakuzi Simbarati ko ikazi kumono ekorega choru kusiengima ku Kisii County ngima onde bwenzi otakete ko takumoboli kende yonzi tigata be 2032 2027 igotoko ira Simba anopost chinga kichechyo ndiko bamubolire Silvana Sosoro anyara gotigana ane na siasa ye county ya Kisii anyara ko bagakobeka omukioye ochia ase constituency ya South Mugrango asanya leto ko bagagochorwa ane kurwa se chisamechyo na nyama gena baiga mora cha bangira bacha bumbaro ndarwa kale ya salamuya Simba nade ngogege Silvana Sosoro ni mwana ngogege achana na gavana ya Kisii County gavana ya Kisii County ne yabange yeji yamayanga isana amajomba gusi abanyina sa itakurera Silvana kuripoteri gataseni Kiandize TV kurwe chire ya magena yego toka mia constituency ya machoge burabu meye county ya Kisii eritana na Josephat Amisi.